Hey guys, welcome back to Musings of Mavry, where I'm your host Mavry, and today we're going to be watching Boogiepop Episode 4. So I apologize that this video is about a week late. I was actually on vacation, so I wasn't able to record it. And since after I came back, I checked my schedule, and it seemed like the most obvious thing to do would be to record episodes 4 and 5 back to back. Now, this actually is rather convenient for me as well, since I'm still kind of on the fence on whether I want to continue this series or not. Like, I'm sure this is a great work, I know it has a great reputation, but so far I'm not all that impressed with the anime, except for the background music. So, we just managed to finish our first arc, I guess you could say, with Echoes and Manticore, and so now hopefully within these next two episodes we'll get a little bit more sense on how this anime is going to progress forward story wise. Like, is it going to be divided into lots of split arcs where there's an overall theme or story within these few episodes, and also maybe find out what the hell Boogiepop actually is and how he relates to all these happenings that are, I assume, part of the story, and also who Nagi is, and as well as the rest of the characters, whether the anime will flesh their characters out a little bit, or still continue to leave us in a confusing manner where we can't really relate to characters at all. So, in any case, let us jump into the episode and see what's in store for us. And let us begin in 3, 2, 1, play. Alright, what do we have now? Hmm. Unlike myself, you haven't split. So is this like someone related to Boogiepop? Imaginators. Okay. Okay. What? Huh? Alright, but at least Boogiepop appears, so we've got that going for us. Let me skip this opening real quick. And we're back. Prep school. Hmm. Roots? Leaves? What? What?
に考えない方がいい。大学に入っても悩みがなくなるわけじゃないし、将来が保証されるわけでもない。君はなんとなくそういうことに気づいているんだ。おそらくその夢は心の奥底から発する大学進学に対してのちょっと待てという無意識のサインなんだよ。 So, like pressure or something? 大学に入りたいと思うことは別に悪いことでも何でもない。ただ思い詰めるのはよく。You know, there's a saying for this kind of symptom in the East where we call it being sat on by ghosts. Typically, it's when you're sleeping and then it feels like someone is sitting on you. So, I'm not sure if there's a equivalent in Western culture. 考えておくよ。絵描きじゃ食えないって言うしね。そうだ、先生、時には4月にも雪が降るって何です？なんだって？いえ、例の夢の中でその一言だけ覚えているんです。でもきっと大したことじゃないと思います。失礼しました。Alright, so are we going to the supernatural route now? 僕には生まれつき人の心の欠落しているものが見える力がある。子供の頃読んだ本の一節に、この子が綺麗なのは心の中にバラを一輪持っているからだとあったが、僕の目に映る光景はまさにそれだ。 Okay. どの植物も何かが欠落している。少女に根がなかったように、どんな人間も必ず何かが欠けている。欠けているものはどうしようもできない。だから僕は時折言葉で補う。でも何が欠けているか分かるだけなんだ。あ、雪。本当だ、綺麗。And is it actually April right now? 自分自身のそれを見ることはできないから。危ない。どういうことだ？人に見えないものが見えるというのは決して楽しいことではないわね。なんだって？あなたの気持ちはとてもよくわかるわ。 So only he sees her? 私はそうだったものよ。君もええ、私は人の死が見えるんですもの。死だって？正確に言うなら、命とされているものが燃え尽きる寸前に生じるエネルギー体というべきかしら。私は人が死を使うことができる可能性、そういうふうに世界を作り変えるのが私の使命。私は今の世界にとっての敵、春になっても世界に冷たさを運ぶ4月に降る雪。私の仕事に協力していただけません？アスカイ先生。何のことだ？君は一体誰なんだ？ Good question. 私のことをイマジネーターと呼ぶわ。待て。Okay. ジニーさん、ご飯まだだよね。ああ。よかった。シチュー作ったから後で盛りね。ああ。 So we now have an entirely different set of characters. Or maybe Boogiepop is a series where it always relies on different perspective and narrators. みたいに言ってるけど、来年は琴恵ちゃんも同じ境遇だろ？私はどうしようかな。ジン兄さんの予備校に行こうかしら。いつから美大進学希望になったんだ？進路相談もしてるんでしょ？まあね。ただ僕に相談に来る子たちってみんなすごく真剣な人ばかりだよ。それ、私が真剣じゃないってこと？やっぱりそう見えるわよね、私。冗談だよ。僕に相談なんか来ないんだ。本当は。自分の悩みは自分で悩むべきなんだよ。ましてや受験のことじゃ、講師の僕はあまり思い切ったことが言えない。
So what is she missing? 兄さんは人のこと心配しすぎるのよ。もっと自分が楽になることも考えてもいいんだと思う。Oh, この子は思いやりが she's missing the actual flower? しかしつぼみさえ But what does that mean though? 心強い Like, does that actually mean ならないことなんてないわ。なんとかなる。道は必ずあるって。そう思えたらいいんだけどね like she's actually lacking something? 命というのは少し残酷で世の正義には反することかもしれないけれどもね。お前はさっきの幻覚幽霊かその言い方は正確ではないわ。正しくは現在に現れた未来というべきね。それとも可能性上の仮説の実体化というべきかしら。アスカイ先生、あなた何とかしたいとは思わない？何をだ人の心の欠落を。あなたには何が欠けていると思う？アスカイ先生。あなたに欠けているのは使命よ。あなたにはほんの少しだけ未来を見せてあげる。 What? どう？今のはなんだあの光景はあなたの使命よ、アスカイ先生。僕はあんなことはしないするかしないかはあなたの自由よ。でもね、あなたにはできる。それは変わらない事実。ふざけるなお前は何者だ悪魔なのかそれで僕を誘惑？いいえ、決めるのはあなた。鳥だって空から落ちることもあるし、時には4月にだって雪が降ることもあるのよ、アスカイ先生。消えろ何？あごめん大丈夫かい兄さんこそ。聞いてます？先生。あ何度も同じ夢を見るだっけええ、誰かが話しかけてくるんです。その人の言葉を聞いていると、なんだか受験勉強も世の中もどうでもいいような気がしてくるんです。私、おかしいんでしょうか？先生？アスカイ先生、あどうかしたんですか？いや話を続けてその夢はあまりにも優しすぎて、それがなんだか怖いんです。Hmm. 何をやってるんだ俺はイマジネーターそれじゃああの娘はあんたに襲いかかったかと思うと急に自分の喉をかっさばいちまったとそういうことだねはい What? 誰だおいどうかしたのかあ君大丈夫かどうしたんだ大声を出すなよ、アスカイ先生。人がいいのは相変わらずだな。あんたなら引っかかると思ったよ。君は確か今崎君まさか今崎？さあ金だよ先生。あるだけだしな。それで薬を買うのか一体何があったんだそんなことはどうでもいいだろう。早く金を出せって言ってんだよ。あの娘あんたの知り合いだってはい名前は今崎静子私の教え子の一人でとて I も guess she failed as an artist? 恨みを買っていたとか思い当たる節はあるかもしれませんまあこっちの調べだと家庭環境が原因のようだがね彼女の相談を受けた時に助けられなかったんです
すんなら殺せばいい。私は本気だよ。僕だって本気だ。なのに君は簡単に薬なんかに逃げて、そんなものが一体何の役に立つんだ。なんだよ急に。ハイになろうがどうしようが、結局僕たちにはどうにもならないんだよ。そう薬。でもこれは自分用のものじゃない。お前は。誤解しないで。今の一連の行動はすべてこの子の意志によるものよ。 What in the world is going on? この子もやりたくてやったわけじゃない。あの娘は別件で追いかけてたルートの売人の一人だった。前から知っていたんですか。ああ、マークはしていた。本丸を叩くためにね。ねえ、この麻薬は何だと思う？アスカイ先生。売らされていたんだろう。ご名答。初心者向けの安物ね。金を稼ぐだけならもっと手っ取り早い方法はあるのにね。かわいそうに。こんなボロボロの姿じゃそれもできない。 Okay, prostitution? 金を作るためには言いなりになるしかないの。でもこの子はどうしてもそれができなかった。悲しい話ね。自分みたいな人間を増やしたくない。 So she resorted to robbery instead? それで昔優しくしてくれた記憶のあるあなたを頼ったのよ。この子は。知っていてあなた方は。我々もどうすることもできんよ。あそこまで行ってしまうとね。でもね、アスカイ先生、どっちみちこの子はもう終わりなの。なんだと。薬で体はズタズタ。ほっといてももう1ヶ月と持たないの。もうどうしようもないまま、虚しく切なく寂しいまま死んでいくしかない。 Don't do drugs, kids. でもあなたならやれることがあるかもしれないわ。この自殺も覚悟の上みたいな感じだしな。自殺ですか。ああ、あんたはすぐ帰れるよ。目撃者もいるようだしね。自殺。But what does that have to do with this dude anyways? なあ、アスカイさん。何です。あんた、あの子が死ぬのを見とったとき、何か言ったのか。なぜです。いや、あの子、あんな死に方したのに、妙に死に顔が穏やかでな。なんていうのか、心の中のトゲが全部取れちまったような、そんな仏だったんでね。そうですか。私は別に何も。 So is that what the picture was originally representing? Wait, is he going to... 忙しくなるな。これから。 Huh? Is he going to go after... なんだ今さらかっこつけやがって。てめえはとっとと失せろ。こっちはその女とお楽しみだ。やめろ。おい、そこの君。 gonna turn into a vigilant? 一応聞くが、誰だ。君はその女の子を助けたいのか。はい。なるほど。ではここは僕に任せて早く逃げたまえ。はい。ありがとうございます。おい待て。待つのは君らだ。なんだと。なんなんだてめえ。いや、別に君らに恨みがあるわけじゃないが、少しばかり実験台になってもらおうと思って。あんた一体そいつらに何したんだ。言ってもわかるまい。ただ危害を加えたわけではないよ。むしろ幸福にしてやった。 What? 何言ってんだよ。一体何者だあんた。そういえばなんて名前だっけ。Imaginator?
So what did he actually do to them? Sometimes it snows in April. 水星水子の後を追いたいのかい？しかし君がそこから飛び降りたところで彼女のところへは行けません。あなたブギーポップ？ほう、僕のことを知っているんだね。どういうことよ？私が水子。 What does everybody know about Boogiepop? What? 水星水子と違って君は自らの意志で命を絶とうとしている。君は僕を知っているのだろう。だったら僕の役目も知っているはずだ。まさかそれじゃ。そうだ、僕は死神。水星水子は僕が殺した。 Shinigami? どうして？彼女が世界の敵だったからだ。あるいはこういう言い方もできるよ。水星水子はまだあの世とやらについてさえいないとね。どういう意味？今どこにいるのか僕にもわからないということだ。それでも死ぬかい？でもだって悪いけど君を殺す気はないよ。残念ながら君にはそれだけの価値はない。 Not even worth it? What? もうここにはいないようだな。それにしてもまだ続いているのか。イマジネーター。 Okay. I'll see you guys after the ending. And so that was episode 4 of Boogiepop. Now, I actually felt that this episode made a lot more sense than the first 2 episodes. Even though it still leaves out a lot of the detail, I think I can get the general gist of what it's trying to do. You know, the main character, or the main... not, I guess you can say the main character, but at least the focal point, the focal character is clearly defined. We're focusing on his story, and as well as the conflict is shown directly, so we don't need to guess like what exactly is happening within the plot, right? So, but like I said, there are things that are still vague. So the first thing that I'm wondering right now is what exactly the definition of a imaginator is, right? I have 2 theories right now, depending on how broad this, or, you know, depending on the definition of an imaginator. So one would be, imaginator would be anyone who could somehow see people as other kinds of images, right? So that means that in this case, the original imaginator, the girl, she could see other people as, so she can see some other images of other people, right? According to her, her ability is knowing when they will die. And Asukai in this one is able to see other people's hearts as roses and see what they're lacking in their hearts. So if we're going by this definition, then I guess Asukai and this girl are both imaginators. So that's one kind of way to interpret it. Another way to look at it is that being an imaginator is more like allowing the possibility of a different future, as was mentioned in this episode, sort of like a, you know, a distinct possibility, something similar to maybe parallel timelines or parallel universes, where it's
an implied or imagined future. Something different from the current world, but distinct enough to be its own. So I'm not sure if that really makes sense the way I said it, but basically what I'm saying is one definition is that you can see these specific things related to other people, whereas the other one is it gives you the opportunity or the possibility of leading the world in a different direction, right? So I think it'll be more clear in the next episode what exactly an imaginator is. Now, back to the actual, I guess, focal character of this story, this episode, and probably this arc so far. So, Asukai, right? He's definitely... we're given through some context that he's a kind guy, he's a nice guy, he likes to counsel his students, he likes to give them advice, and he generally seems like a good guy, right? And so apparently he's able to see other people's hearts, and what is missing or lacking from it, with the depiction of a rose. Now, I'm not quite sure if he's able to know what each of the corresponding parts of a rose is to somebody's heart or personality or character. Like, roses have thorns. Are thorns something good to have by his depiction, or is it something that should be removed, right? So, not quite sure about that part yet. But at the very least, we know that he's a kind guy, and he wishes the best for his students, and so on and so forth. So I'm guessing that's also the reason why, in the end, he decided to become sort of this, vigilant kind of character. Although it did give me some kind of L vibe from Death Note, right? Where he feels that he himself is justice, he feels he's in the right, but I do think that his powers will eventually corrupt him in some sort of way, and to lead him astray further from what his original goal was. So that's what I can gather right now from this story so far. And another thing I feel like, again, just a hypothesis, but I'm also fairly confident in, is the conflict between Boogiepop and these Imaginators, whatever the definition is, right? So, Boogiepop mentioned that he's a Shinigami. It's basically the Reapers or gods of death in Japanese culture. Now, typically, Shinigamis are tasked with leading a being to the afterlife once they have lived their normal course of life. At least that's how it's mostly depicted in fiction, in anime, so on and so forth. Now, by what the Imaginator said in this episode, she wants to recreate a different kind of world where the rules of death are redefined, right? So basically disrupting what we can consider the normal flow of human life. Now, naturally, this would be at odds with Shinigami, who wants to preserve this original method, this original flow, and then only, harvest the people or reap the people who have lived out their full lives and are prepared to go to the afterlife. But here, what the Imaginator girl is doing, what Asukai is trying to do, is sort of disrupt this natural flow. So that naturally puts them at odds with Boogiepop. Now, does that mean that they're in the wrong or something? Maybe not necessarily so, but that does mean that their missions are in conflict with each other. So that's what I can gather from this episode so far. I guess I'll just go directly into the next one and see if this hypothesis is correct or not. So, I'm going to jump right into episode 5, and I'll see you guys next time.